Donc le rond, évidemment, c'est n'importe où. Hein. Sur l'ovale, on va essayer de faire plutôt sur les grandes distances. Donc on va éviter de faire sur les petites courbures, donc on fait plutôt sur les grandes courbures. À savoir que sur les petites courbures, si on n'a pas le choix, et qu'il faut faire effectivement sur la petite courbure, on le fait sur la petite courbure, parce que c'est une question d'esthétique, technique ou autre. Ce sera quand même la partie la plus difficile à sertir. D'accord ? Merci. Ouais, celle-là. Donc on se met en plein milieu de la distance à courir. Voilà. De préférence. Dans la mesure du possible. Sur le carré, on aurait tendance à vouloir le mettre sur un angle. C'est une mauvaise idée. Pareil, c'est la partie la plus raide à sertir. Donc on va plutôt se mettre sur un plat, sur un découpé. D'accord ? Sinon, dans ce cas-là, ça c'est dans le cas de mesure où on aura travaillé une bande comme ça. Sinon, on va travailler une bande comme ça et une autre bande comme ça. Dans ce cas-là, on aura une soudure là et une soudure là. Ça, c'est ce que tu recommandes ? Non, moi je vous recommande ça. Mais il y en a qui aiment avoir des angles bien vifs, donc ils vont travailler leur carré comme ça. Là, vous aurez des angles un petit peu moins vifs qui vont être un peu arrondis quand vous allez former. Donc voilà. Et pareil pour le rectangle, même histoire. Donc là, par contre, sur le rectangle, on peut se mettre là, on peut se mettre là, on peut se mettre là. Là, tout est plat, donc il n'y a pas de souci. À savoir que dans les pierres, même le triangle, pareil, on n'a pas parlé du triangle tout à l'heure, mais le triangle, c'est la même histoire. Donc c'est côté, plus côté, plus côté. D'accord ? Et puis on va souder ici, même chose. Voilà, ou là, sur un côté, peu importe. On ne va pas souder en tous les cas, on va éviter de souder sur un angle, sauf si on n'a pas le choix. Et quand on va avoir un petit anneau, du coup, par exemple. Ici, si on a un petit anneau ici, ouais, on par va exemple. en bas, si on peut souder ici, le problème c'est que là ça va être super raide à sertir. Donc on n'aura pas forcément un beau sertissage. D'accord. Sauf si on fait des sertis qui sont comme ça. Il y a comme des languettes. Ouais. Vous vous souvenez, je vous en ai parlé. Ouais. Et sur un rond, si Voilà. on doit mettre un petit anneau, parce qu'en fait ça va être mon cas. Ah bah pareil, Ouais, on met l'anneau à l'endroit de la soudure. À l'endroit de la soudure. Oui, donc Ah, là, d'accord. dans l'autre sens c'est évidemment. Soudure sous soudure. De préférence. Préférence. De préférence. Ok. Voilà, pareil pour l'ovale. On pourrait très bien souder ici, mais on va être plus raide. En réalité, sur le côté, c'est pas gênant. Ça se voit, si la soudure est bien faite, on la voit pas. Hein. D'accord. Donc, il n'y a aucun souci, normalement. Oui, il y a un truc qui travaille là-bas. C'est le ciment de sertissage. Ah, c'est possible. Ouais, ça sent là. Et là, le losange, même histoire, hein, on va choisir là. Et puis, dans le cas où on ne pourra pas faire autrement, ce sera en haut ou en bas. D'accord. Mais bon, dites-vous quand même que ce sont les parties qui seront les plus raides à sertir. Surtout sur ces angles-là, hein, sur les angles bien obtus. Et après, juste le dernier truc, c'était juste pour mettre la masse, Le fond. la plaque en dessous, le fond. Là, Ouais. là on soude. Alors, la soudure pour faire la plaque du fond, la plaque du fond, évidemment, elle sera plus grande que la sertissure. On va essayer quand même de placer la sertissure la plus au bord possible de la plaque pour avoir le moins de pertes, bien entendu. Et on va mettre les paillons à l'intérieur.